Молха ер хьалха заман тӀа чӀоагӀа даьржа хиннад, из эггара чӀоагӀа из даьржа йоаха зама хиннай Муса пайхамара зама. Цу заман чухь Дала цхьа суннат даьд Дала дунен чу латтача халкъа юкъе. МалагӀа да? Адамашта юкъе эггара чӀоагӀа латташ дола хӀама, керте этта дола хӀама, цар геттара чӀоагӀа шаьрдаь дола хӀама юкъе, из цул чӀоагӀа дола белгало гучаяьккха, цул чӀоагӀа муӀжизат гучаяьккха Дала пайхамар вайташ хиннав. Аза ва Джалла. ТӀаккха Муса пайхамара заман чухь из бозбуунчал эггара чӀоагӀа керте этта, шаьрда адам дӀаэтта зама хиннай из. Из геттара цар Ӏомадаь, цу ФирӀавна из бозбуунчал лелаш нах ший гонахьа лелабеш, цу бозбуунчалца царна нах, наха тӀехьа доал деш, нах кхерабеш, нах лелабеш, иштта моттиг хиннай из. Дала цу юкъе Муса пайхамара Дала муӀжизат делар, из пайхамар хилар доказательство елар, цу бозбуунчал чӀоагӀа долаш да хӀама далар цунна Дала. Наха дов тӀадолаш, геттара чӀоагӀа да яхаш дола бозбуунчал да, цул чӀоагӀа дар хьа гучадаьккха Дала, цу бозбуунчал леладеш болча наха далил дайта, ер тха низ ца кхоачаш да хӀама да, ер Даьла духьа хила йиш йолаш дац аьнна, Дала сурт дӀаоттадир цар. Из мо Ӏийса пайхамара заман чухь адам дарба дара, дарбаш Ӏомадаь зама хиннай из чӀоагӀа. Мел мисал дарба деш, дарбаш наха довза довзаш, а цу дарба деш болча наха юкъе, цу лорашта юкъе эггара керте латташ да цар хаттар малагӀа да? Саг валара тӀехьара ваккхар да. Цул чӀоагӀа дар малагӀа да? Венна саг дийна вар. Мича я из, малагӀа волча лори. Саг ца валаре, валар хьакхаьча дела. Из венна саг дийна вар. Из мисал царна лорал чӀоагӀа да из дӀаэттача юкъе, Дала цу юкъе Ӏийса пайхамар гучаваьккха, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дарба дар. МоллагӀа лазара дарба дар, бӀаргаш дайначун дарба дар, барас лазар долча дарба дар, лелаш воацача дарба дар, из дарбаш хьагучадаьха, цул совгӀа, венна дӀахьош вар саг дийна веш моттиг яр цо, а венна дӀахьош вар шек тӀабаьнна яр, венна хинна вацар, венна воацаш дӀахьош вар, сенна хьадийна вар Ӏа аьнна, дехке кӀезига дӀадалха, масийттаза 100 шу хьалха венна волча каш чура саг каш хьаделла, дийна ваь, хьаараваьккха Ӏийса пайхамар. Даьла пурамца. Из тӀехьа тулуш йолча, царна довзаш долча дарбашта эггара чӀоагӀа дола хӀама, цар хьаькъало къоабалдеш доацаш, хьадувцаш доацаш хӀама, муӀжизат гучаяьккхар Ӏийса пайхамар хилар Дала соцаш. Дала вай пайхамара деннар Къуръан да. А Къуръан сенна далар, цу заман чухь Ӏарбашта юкъе меттала говзал яьржа зама хиннай из. Ӏарбаша вӀашагӀбетталуш, тахан вай дӀа дунен хӀама йохкара, эцара вай базар еш санна, къамаьл базар еш хиннай Ӏарбаша вӀашагӀкхийтте. Къамаьл шаьрах хьалудо, эггара чӀоагӀа стихотворной форме къамаьл хьалудо, шаьрах къамаьл хьалудо, яздаь хьалудо, дӀахьалудо, дӀамаьркӀаж латтаяь поэма хьайоагӀаш, мотт шаьрбан зама хиннай Ӏарбашта геттара чӀоагӀа. Цу юкъе Дала муӀжизат яь вай пайхамара Къуръан далар, хӀана, из Къуръан цу Ӏарбашта цар эггара моттигерча говзал волча, цул говзал дола хӀама из долга хьахайташ. Е стихотворени йоацаш, е проза йоацаш. Дала Къуръан дайтар. Царна говзал е простой къамаьл да, е стихотворени санна къамаьл да. А Дала хьадайташ дола Къуръан стихотворени яц, е проза яц, но цу тӀера стихотворени санна къамаьл вӀашагӀдоагӀаш хоза нигахь доадан да, и вешта дувца къамаьл санна стихотворени санна йоацаш хьадоагӀаш да. Цигача царна далил даь, муӀжизат даь, из мотт, из къамаьл, из Къуръан къамаьл Даьлагара долга цар далил дайташ, Дала хьаоттаяь муӀжизат я из. Именно вай хьалха из бозбуунчал даьржа даьржа, цу заман чухь Муса пайхамар чухь лаьттар, заман чухь лаьттар, цу бозбуунчалца царна адама зе доаландаь, адамаш Лазараш даржам даьр, наха тийша болх ца хулдаьр, жинаш болх даьр, цхьан тайпара болх бувцаш леладеш вола саг, цу жинашца харц хӀама, царна мутӀахьа везе, Даьла ширк де, е керастал де, цу хӀама ца дича мутӀахьа ца хулаш, цхьа йоккха тема царна юкъе йолаш. Из мо дола хӀама цига доландаь, Дала болх бувцаш дар, молхаш яр хьарам даь, саца латташ да. Вай Дала лорадолда цох. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.